Nie! Fajny, nie? Idziemy zobaczyć? Czy może podjechać tu? No. Idziemy zobaczyć. Kluczyk wyciąg. Fajny, mega, co? Ty, i byś tu mieszkał, nie? Kupiłem chatę. O, kupiłem chatę, kurde. Wow. Wchodzimy. Dzień dobry. O ja pierdzielę. Chodź. Inside. Ty. Ale ekstra. Łańcuch mi spadł. Wow. Ty tu leży. Co? Weź się świruj. Ty, ale... Ty. Co? Tam jest zejście do piwnicy. Mi się światło świeci. Ty, no właśnie. Nie? Czy nie? No, nie, to chyba dzienne. Ja pier... Bo tam nie ma dachu. Co? Mam kankę na mleko, jakbyś chciał. Ach. Ty, tu był ładny ul. Kamery. Kuchnia. Dobry. Co? Dobrze, w kasku jest. Wersalka? Ja też wyjebałem bańką. Coś tu. Motory? Co? Kluczyk stoi. No ja wyciągnąłem, ty nie wyciągasz? Wyciągnąłem już. Pa, okularki. Przymierz jakieś, zobaczymy jakie będą ci pasować. Weź CT. Kurde, ty normalnie ktoś tu mieszkał chyba jeszcze niedawno. Patrz, wyszedłem tędy, ty patrz. Ale ekstra. Lubię takie urbexy. A jeszcze jest piwnica, ciekawe jakie zejście do piwnicy. Aha. O, przez okienko. Gdzie ty jesteś? Zgubiłeś się? Daniel! Gdzie ty jesteś? Ty, a jak się schodzi do tego, do piwnicy? Nie ma z domu? Nie wiem, ale idę po kluczyki od nowa. A nie byłeś? Nie. Nie, już będziemy jechać, nie? No idziemy. O. No dobra. Fajny dom. Kiedyś było fajnie. Kiedyś był. Ach. A gdzie my w ogóle jesteśmy? Przed Grudziądzem, nie? Nie mam pojęcia. Między Świeciem a Grudziądzem. No dobra, to jedziemy dalej.